Kublai Pibaro kene kade kedurdashan Meghalaya bagi pedang subhai Pibaro syene ketup kubur mantaga janmit. Syaban page kubur kebabnya ini pechwai kimat berkongsan. Sam ke Presiden Kari ke Draupadi Murmu ya ke kusnam My Bharat NSS Awards ahja apuar ahja apulai Rashtrapati Bhavan. Yero umentirang ba'du kari Narendra Modi bakur ke India apuar terli takma ke Lumpung World Para Athletics Championship. Leperda umentri flat boarding ubah metba lingdo ya ke jingyalang BEE Indo-German Energy Summit hanong ba Shillong. Batan yakun kinohikai SSA persya ekarai ke yang bisyar kari halo ke Teachers Eligibility Test. Hubor kebabnya. Ka Presiden Jongkari India ke Draupadi Murmu mentagasngi kelasam ia ke kusnam My Bharat National Service Scheme lane NSS na ke bentau snam ahja apuar ahja apulai Rashtrapati Bhavan. Aduk saupau tuli ke kusnam lasam syekishnat treikam NSS ki program officer bat kinong treimon ngobha na ke benta ke jingno senyang bapalat liam jongki hakaban syakri ia ke imlang kesalang bat bantai ialah keri. Ketenat Youth Affairs bat Sports manlau snem kaju itu kerpang ya kajing tray ratpa ke NSS. Ke NSS belas sedang hausnem ka kandai spa an rebu kandai ketemu ban sandori ke samla puli lingba kajing syakri ya ke imlang ke salang lingba ke mons ngobha jongki. Menteri Rang Ba'du Jongkari Narendra Modi ulai ro yakinong elekai kari India hak Lumpung Para Athletics Championship hak baki India kala yo ban khur arpu arteli kitakma ka bakentup ya anriu teli kitakma ksial. Modi ulai khublei yakinong elekai da ka baong ba ka jingjob jongki ka longkum ka jing ai minsim yaki million ngut kibriu. Bar ula penpau ya ka jing sngo sarong ya uwei pa uwei udkhot jong ka kenhuan. Ula penpau ru ya ka jing kemen ban pelong ya ka ni ka Lumpung hadali Paula ai khublei ru yaki nong yarap na ki shispa tele kiri ki beshim benta. Menteri Ketenat Boarding jong ke Jela Meghalaya ubak metba lingdo ula pli perda ya ke jingyalang Bureau of Energy Efficiency lani BEE Indo-German Energy Program Summit hanong ba Shillong mentagasngi. Kini kejingelang bala pelong da ke German Agency for International Cooperation bat ketenat boarding kila bisa benia ekerukom kenshow boarding haki jela ke pang mingi bat tan syate la mingi jongkeri. Ubak lingdo ula penpau ba ke jela ke penslur ban pendonkam da ki bulb LED ban pendonkam da ki boarding bala ban pentemai biang bat ki program ai jingtim. Haga bala kenturu ya ki pat nong syongshnong ban pendonkam adakar ya ke boarding. Ulai ro ru ya kene ke jingelang na ke benta ke jing persang jongka ban wanra ya keri India ke bakham jerngam. Our government through the State Designated Agency under the Power Department has taken several steps to promote energy efficiency across the state by creating awareness programs and encouraging the public to use LED lighting and star-rated appliances. Engaging with educational institutions like schools and colleges to build awareness on energy conservation and efficient use of electricity. Capacity building program on energy conservation will be core, supporting renewable energy adoption and so on. Ki nong hikai SSA hajala Meghalaya kila rai ban kerpat ya ke yang bisyar bah kli duk jongkeri ban bisyar banyak biang halor ke rai ba ki nong hikai baro ki dei ban pendep ya ka Teacher Eligibility Test lani TED. Presiden ke MSSA SA uba Aristotle Rembai ula ong ba kenie ke rai ke penduk no ya ke rai bermensyua jong ke sokar ke bala pelat no ya ki nong hikai ki bala trei hasyua ke apply terdik unailar ahjar shipau ke bala ban ketak ru ya ki nong hikai ki bala slam. Menteri Ketenat Puli Putih ubak lakmen rembui ula kular baya ke nikamat unsa syong ye kren shua bat Menteri Dang Ba ke jela
Advocate General ke Kanhun Menteri bat kiseng sain perthai Hashwa ba unrai halor ki kam ba ke sokar kan sele. Ruling Kepala Pemi Daka Honorable Supreme Court Haka District Jombai September Haraja Pusan Kepala Ong Baro Kinong Hikai Kepala Don Lupa Haka Kam Kihab Banpas Yaka Teachers Eligibility Test Kanito verdict Jomba Supreme Court Basyakta direct dari mga Mopi Kinong Hikai Ini namanya juga Meghalaya SSA School Association. Hadir bangila Yashem bangkini legal expert. Kira ayah kejimut bang nidai bang challenge yang kami ke order tu ke Supreme Court dan ke file yang ke review petition. Ya ka jingdawa ka KHASI Students Union na ni KSU ban penbet biang ke tup merit list jong gi samla puli doktor ladap biang da tanat ke kot ke khia jong ke jela. Hadian ke jingalang bat menteri ke tanat ke kot ke khia jong ke jela uba wailat miki shela ya isamla puli na ke tup KHASI jantia I record nong kanri on sebukno aga kerdan ke bakat lai aga tup open kategori kat baya ka dia gosh on penkerya no syaga kerdan ke bakat sau. Kaseng KSU kala kenturu ya ka soka ban pendam no ya ka close kendai point riau jong ki kendon trikam ka bakhangla di samla puli ban jet banyakun na ka top open but reserve kategori. Menteri ulakular ban puli banyak biang sa sisien yakini ki kendon trikam khnang ban pentikna ya ka jingkhu jing suba agar kom baha syuki puli. And finally, the government agreed that the list should be changed in accordance with what we have been demanding and in accordance of what was practiced in the past. Although they did mention that a certain clause of the standard operating procedure, that clause 9.6, which mentioned that a student can opt for either open or reserve category. Now, asking a student to opt for such categories is like putting a noose around their necks. So we are demanding from the government that that certain clause of the SOP should be scrapped, and they said that they will look into the matter. Kaseng Jaintia National Council ne JNC dangshan kala IT ya kishiti sha OCM jong ka JHEDC hakaba kala kerpat yu ban kentup lang ya ka ketien penar haka an Meghalaya State Language Act. Haba kren shila patai khubor u presiden ka JNC uba sambormi lingdo ulaong ba ka jingdawa ka day na ka benta ban penne pensa ya ka ketien penar bat kam don ru kanu ka jingtmu ban wanra jinge per hapdeng ka jait benriu penar bat KHASI. Ula benrap ru baka JNC kala but dien tek patek halo kene marling ba ki jing yakhi persha bat ka jing kershan ki pat ba na ki seng bahalang khnang ban yo I ya ka jing itu ya ka tien penar ha ka an State Language Act bat ha ka jing ruai kerpang ka jela lane ka state anthem. What make us to demand this to include the Penar language is in the Meghalaya State Language Act is like there was a time last year when the state government through its art and culture department released a Meghalaya state anthem, and in that anthem we have seen like only Garo, KHASI and English. They don't include the Penar language. So it is the right of the Jaintia people, the Penar people to get their language included in the Meghalaya State Language Act, so that in future, all the future generation will know that KHASI, Jaintia and Penar are the major tribe of the state of Meghalaya. Ya ka Marmain Circle Freshwater Fisheries Multipurpose Cooperative Society Limited lapli patba mantagasngi hayang roba jong kisnong Marmain da ka jingtmu ban kentiu ya ka kamri dokha ki khatnriu tuli kisnong da ka bashna palat south pa tuli ki nanri dokha. Ukongsan hakani ke sngi UMLE ke nongpo uba Metal Bonds em ula sami ke sembai dokha shaki nong shong pa ulai ro ru ya kane ke jingtmu treikam daga baken turu yaki bakin pediang yakini ke jingkela banya treilang bat ban yaisha na ke benta ke roi kepar hadian habut hakani ke sngi lawan banya shim bentalang da ke he jong ke blok ki dekhot ka society bat ki nong rap kani ke than
kabala long kum kasien jam ban penbaha igi kamri dokha bat igi kamai kaji hagi jakan nong kendong jong keni kathan. Kilkhon keberan hamni, kilong kami gerangba, kiba yosno dengan soal keberan apa hal keberan sabaru. Kabukongsan nabi kilkhon, agilo di berta di berhi dan agishim yang karai membaca dengan society. Nama kata kedai belong dari dengan menjurman dari dengan baiklah. Bapak higi kilkhon keberan hagani ke society ro, clearly. In air kerjaan kita ngelam di kenapa? Ini impossible. Kiba bidongelam lebih dalam. Kiba ini kum video lebih dalam kepercayaan. Pada ajimu ini persen kita society bahkan kiu sekarang. Hadian ka jingya khi ka balai banai kan thi kinong tre ka non gazetted employees association lane ka NGEA jong ka GHADC. Kila sedang ban tre biang hadian ka jingya lang bat ka subcommittee bat ki he jong ka council. Deputy Commissioner Vibhor Agarwal la pentip ba la kampen statement pelat ya ketulop ka bakat arbanai ba la khmi lenti bahkan poi syaki account jogi nong trai hapo ka khatsan tarik urisau ka finya grichi ki sangma ka bala kren na ka benta ka NGEA ka la penpau ba ka jing pensange ya ka jing khi kan long tang shipor bat ba ka jing kren halo ka jing siu tulop ka ba manla ubnai na do ubnai naiweng kan dang yai beteng kat kum ka jing kwa jong ki nong trai ka sub committee ka la trai lang bat ki he jong ka council ban pendep ya ki kot ki sla bat ban pendep ya ki jing khen tulop. Today we have resumed back our works after 3 months of agitation. We have temporarily suspended our agitation in conditions in case if the story flips or in case if something bad happens, we might resume back our agitation. Today, we have been called by the subcommittee members to discuss about the 12-month salary and the monthly salary from November. Though we are not happy, we are compelled to accept the 12-month salary, though it was not our demand. Haga jingja ya tingku kali ke besyarkai haka miet sing ublay arngut kirang ba kala klan asyen bat uway pat ulaman saujur hadian baga kali bolero ka bakila syong kala tingku markmat bat kaway getrok ha saw nong karai ha surok ba National Highway 6 hari Bohoi District. Kipulit kali tu baga trok ka badangwan na shalong ban let shnong po kala turkan san chaga surok ba mar persya bat kala sanga bait ya kanika bolero ka badai jong katanat sports bat youth affairs. Ya ubala mensaujur la penkit no bak sha nong po civil hospital bat kipulet kila sei no ru e kemet yap jong kibla klat no bat kila pelong ru ya kajing tokit halo kani kajingja. Ka Rashtriya Swayamsevak Sangh lani RSS kelas dangi ke jeng rakhi lingku dap shispa snem jongka lani ka sang centenary year aja apusan aja apun riau daka udho dhoni karyakaram ha borkona kalidham ashram betasing khan agani ka sngi la pelong ya ka jing yat march pas ka shastra pujan ka jing kentiu lama ka jing ruai kenhun bat marwei bat kiwei u upendra hari coach u karyakata bala kamslem ulalong kum ukongsan hakani ka sngi kinong ishim benta ki don baro shispa andrengut ki ble shim benta hakani ka sngi pli perda ka bala kut da ka jing duai bat ka jing penhiar ya ka lama ka balong kum ka dak ka jing sedang jong ka jing rakhi lingku dap shispa snem jong ka RSS hagathan betasing. Kashnong Porsia kabadon hamau shendut civil subdivision kalayo e kamadan futsal kebeningkong e bala ai kerteng highway futsal Porsia ka bala play patba akasin sa jan bala dem Dr. Lucky Marbanyang ulalong kum ukongsan haringkat ka jinga donlang utrai kamadan uba sping maulie
kinong elam snong bat kinong shong snong. Hakan ni kesengi pelia la pelong ia ke jengilek kai parlok apa deng ke kenhun mau shenut veterans bat ke MLG senior team haka ba ke MLG ke job da sau gol la kewei. Haba ajeng keren u Dr. Mabanyang ula penpau ia ka jeng kongsan jong ke jengilek kai sports ban kentiu ki samla ka jenglong renti ka rukom im ke bekot ke bekhia bat ke jengit teli haka im lang ke salang. Nah, kemudian ibu buka di mana kenika futsal lo, kenika tinggal kai football, kenika dong bertahan juga musim lo, kenika dong ketika tiu nama takkan nama takkan kuatnya, nama takkan tinggal kai football hi kenika apa kerja musim lo mo, kenika tinggal tuan dah kini tinggal dah kini tinggal kai kalau ba, dari nikongnya kenika ketika kerja, bahkan kenika futsal, warna ketika tinggal di perlok lo. Man kapur lara kondan kani amni ko nospan bunam itu dah. Mentang nyepet ya kejing long jing man kasum beneng hatura. Kajing tiat kalong apu a degree Celsius bat kajing shit kalong apu nyaw degree Celsius. Kajing sengam kau hau mentang kesini kalong kenai pu anak shispa bat kajing hap slap kalong 0.0 mm. Aba pai pat senong ba shlong kajing tiat kalong kat 0 degree Celsius bat kajing tiat kalong apu a degree Celsius. Kajing sengam kau hau mentang kesini kalong prapunyo na kishispa bat kajing hap slap kalong kat 1.0 mm. Kat ba ha jawai pat kajing tiat kalong kat pra degree Celsius bat kajing shit kalong apu lai degree Celsius bat kajing sengam kau hau mentang kesini kalong prapukundai na kishispa kajing hap slap kalong 1 mm. Kelak bandon kajing hap slap ba malumala bat kajing tiat upertat lagi babon ki jaka hatura shalong bat jawai. Syaban poi syuk bekut jeng ketuk kubon nyepet biangsa IC ni kini kimat berkongsan. Sam ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu yang khusna Mai Bharat NSS Awards aja apu ar aja ulai Rashtrapati Bhavan. Yaro umencerang ba'du Keri Narendra Modi berkhur ke India apu ar teli ke takmah ke Lumpung World Para Athletics Championship. Leperda Menteri Ketnat Boarding ubak met bak lingdo ia kejingelang BEE Indo-German Energy Summit hanong bak Shillong. Badan yakun kinong hikai SSA Persha ikarai ke yang besar jong kari halor ka Teachers Eligibility Test. Teparlok ketungin lapoi syibekut jong ketuk kubor jing mentaka janmiet ngin sesyamet pelashai kesengi hagajuk kepo kubeshibuni pibaro. Transformation in the region's mining sector. CM Khandu said the project will drive industrial growth and employment in Arunachal Pradesh. Proceed for handing over of mining. आज का दिन अरुणाचल प्रदेश के लिए